дагца нийят дина меже чу хилча ламаз эцар хуьлу аьлча хуьлу. Дагца нийят дина маттаца нийят дар суннат ду аьлча, маттаца нийят дар суннат ду. Юьхь тӀе хи тухале хьалха, истисхьабун нийят олу цунах, и нийят сопровождать вар юьхь тӀе хи тоххалц. Дагца, маттаца нийят дар гӀо деш ду аьлла, дагца нийят дарна. Дагца нийят дар парз ду, маттаца нийят дар суннат ду. Маттаца нийят дар бидӀат ду бохуш волу стаг харц луьйш ву. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьажал доьхкучу хенахь маттаца нийят дина. Хьажал дӀадоьхкучу хенахь маттаца нийят дина, цигахь далил, къияс далил ду, цигахь тӀетардина ду иза. Оцу хьажалехь элчано иза маттаца дина долуш долуш нийят, значит, ламаз, марха, уьш ислам арканаш ю уьш, цхьацца болуш фукъахӀаш, масала, бидӀат ду олуш меттехь, иза бидӀат хӀун ду ца хаар ду иза. БидӀат лугӀави, бидӀат шарӀи шина тайпана ду боху дона аьлча. БидӀат просто Ӏараб матте диллина долу бидӀат ду, цу хенахь ца хилларг, муьлххачу хӀумане тӀекхочуш йолу цӀе ю иза. ШариӀатехь долу бидӀат иза цу заман чохь хилла доцуш, шариӀатан дуьхьал долуш, юкъа долуш хӀума ду. Нагахь санна, цо ма ца дина иза, аса дийр дац аьлла бахахь, тӀаккха-м хьан Къуръан деша бакъо ма яц хьан мужалла юкъахь. Хьадисаш ма дац, цо дӀаязде аьлла, дӀаяздайтина. Цо хьадисаш дӀаяздайтинарг Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумар ма ву, асхьаб вац иза. Иза ма ву дӀаяздайтинарг. Дуккха а ду вай дийца гулбеллачу, цу хенахь ца хилларш юкъа ду. Цу хенахь ца хилларг ша дика хьо лелош волуш, юкъера хьо цхьа ниятана и санна долуш долчу хӀуманашна кхочу вахча, тӀаккха хьуна ай хӀун ду иза ца хаьа, доцца аьлча.